हायना हायना रंबायगै kaisa update tu phega Tiprasa ekot toyi lai thangnai 4 tarik March 2024 o Tiprasa ekot sign khlaijaka a sign khlaijak mano toyi je Bubagra kaisa post khlaika hingke a jaga o bo sakno omo haike saka je je Tiprani Mukhyamantri ni thanio bo kaisa recommend tei decision khlainani bagui bo bin thanio je sidanto khlaika hinsao hingke a jaga je khlaina nangmani wngkha je TTADC no kwrak khlainani bagui hingke a jaga je Tiprasa rokni je elaka o watui rok phaika hingke nok khung rok bai thango hingke abono tui je rajya sarkar je TTADC khoroknoi no abono tui lorai khaika hinui bo saka tei GUI ni je khlainani nangmani abo rajya no je morjada rwkha abo ADC tei ADC kwrwi bo kwbangma elaka rogo je rang rok kwrwthai tongo hinui chini Bubagra Saka tei bo saka bini dol ni tei bini je dolo je tongnai joto je Tiprani je borok rok jeno o je Bangladesh ari ni hoite chwng yogi manani mane Bangladesh ni je wanjui rok Tipra hawa habimena tei mane phatar ni je aing Bangladesh ni je borok rok Tipra o habimena tei ke a je bera no mane boundary no kaham kwrwng khai rwnani a jaga police rwnani bagui chini Bubagra o post khlaika hingke o jaga norok nugui mankhana je o jaga o bo jaga o busuk rang jaga norok nugui mankhana hingke o jaga na di third floor o jaga Institution of Knowledge CSCN Organization of Mobile Media Unit 2 or 10 crore hingke improvement of route Khumulung Delbari route a jaga 1.22 crore ama haike amount sanction khlaijaka hingke aba haike oro construction tei auditorium tei building at Gori Academy hingkai Atharbula Kila Gumoti Tirpura a jaga 10.30 crore hingke construction tei mini stadium with grand stand at TTADC area a jaga 4.50 crore abekene o jaga construction of boundary wall for JDO office and maintenance of Raskandi SD Girl Hostel under Unukuti June a jaga 0.43 crore aba haike total rok pori nugui mankhana case update je jaga o cabinet rok je 30 crore o jaga o Tipra ni jeta TTADC hinui je tongmani a under o busuk rang ni budget ke 30 crore ni budget ni bisingo busuk ke subaijaknai o jaga o joto calculate khlaijak hingke Wngkha Tiprasa ekot khlaimani bisingtui jeta kisisa manmani kaisa update